L'une des questions majeures que posait Magicien de la Terre était celle des catégories qui régissent l'activité artistique. Aujourd'hui encore, certains commentateurs disent avec mépris que l'exposition comprenait, à côté de notre art chargé des plus hautes ambitions intellectuelles, les objets d'artisanat. Mais qui décide de la différence entre l'art et l'artisanat, sinon les experts occidentaux? Les auteurs de cercueils historiés du Ghana ne se sont jamais posé la question en ces termes. Ils appartiennent sans doute à une corporation de menuisiers ébénistes. Ils ont inventé il y a quelques décennies cette formule consistant à donner au cercueil la forme d'un objet qui symbolise un aspect important de la vie du défunt. Est-ce de l'artisanat alors qu'ils ont inventé une nouvelle forme conformément aux critères de l'histoire de l'art? 大師の魔術師たちが提起している問題の重要な問題の一つは、芸術活動を支配するカテゴリーの問題です。今日でもなお評論家の何人かは、最高の知的野望を持つ我々の芸術の傍らに民芸品を置いた展覧会だと言って軽蔑します。しかし西洋の専門家以外に誰が芸術と民芸の違いを決めるのでしょう。ガーナの歴史に残る棺の作者たちはこのような表現で問題提起はしたことはありません。彼らはおそらく指物師のギルドに属するでしょう。何十年か前にこの棺に死者の生涯の重要な要素を象徴する形を施すこういった形式を開発しました。これは民芸、職人のした仕事なのでしょうか。ところが彼らは美術史の基準に沿った新しい形を考案しています。Comment ne pas se rendre compte que les années qui viennent vont aboutir à une énorme remise à plat des relations entre les cultures et à une révision de l'histoire de l'art. Nos certitudes, telles que la prééminence de la peinture en tant qu'art majeur, vont être remises en question. Il va falloir composer de plus en plus avec d'autres histoires, d'autres cultures qui vont imposer leurs critères et leurs points de vue. L'art a toujours partie liée avec l'économie. On le voit aujourd'hui avec l'art chinois et l'art indien, auxquels subitement nous trouvons des qualités que nous leur avions niées auparavant par pure ignorance. 将来、文化間の関係に関する考え方がなくなることになり、そして美術史の見直しを迫られるだろうということに気づかずにいられるでしょうか。我々の現在の革新、メジャーな芸術としての絵画の優位な価値観のようなものは否定されることになるでしょう。全く別の歴史、別の文化と組み合わせる必要が増大し、そして歴史や文化はその基準、視点などを押し付けることになっていくでしょう。現実は芸術は経済と関連しています。中国、インドの芸術の例でも分かるように、我々が突然価値を見出しているけれども、それは少し前までは全く知られていなかったということで否定されていたものです。Une troisième résistance à cette ouverture vient du marché lui-même. Il ne s'intéresse de par sa nature qu'aux pays riches où on passe de le devenir. Il formate les artistes pour qu'ils deviennent des producteurs. C'est pourquoi il y a si peu d'intérêt du marché pour l'art africain contemporain. En effet, comment s'assurer la production régulière et la fidélité commerciale d'artistes qui travaillent à la commande pour leur communauté? Cyprien Toku Dagba peint d'habitude les murs des sanctuaires vaudous au Bénin, mais il ne livre une toile que si l'on vient le voir et qu'on la paye sur place. Difficile dans le contexte d'un marché mondialisé. C'est l'avantage aujourd'hui des musées de pouvoir montrer au public des artistes de talent que le marché dédaigne, car ils n'apportent pas assez de valeur ajoutée. 長期の開放への3番目の抵抗は市場からやってきます。市場は本質的に豊かな国、そして発展途上国にしか興味を持ちません。芸術家のフォーマットを作り、生産者に仕立て上げます。その結果、現代のアフリカのアートには市場は興味を持ちません。確かに規則的な生産を維持し、芸術家も忠誠を確保するということは、どうしたらできるのでしょうか。アーティストは共同体の注文で仕事をします。例えばシプリアン・ドコウ・ダグバという画家はベナンのアボメイのブードゥー教の神殿の壁画を描いています。しかし彼が作品を売るのは買い手が現地に来てそこで支払った時に限ります。グローバル化した現代の市場ではこれは実践は難しいことです。ところが美術館というのは市場が付加価値がないからといって軽視するような才能のある芸術家を観客に見せることができる。これはまさに美術館の特権です。
Le galeriste a besoin d'être proche de l'artiste car ce n'est que par une présence constante et des contacts réguliers qu'il peut s'assurer d'un contrôle des destinations des œuvres. La concurrence est grande et il y a toujours un risque que des œuvres lui échappent. Les centres qui ont contribué à la création artistique ne sont pas que des lieux d'échange et de stimulation esthétique, ce sont aussi des lieux d'échange commercial. Les galeristes encouragent toujours à ces concentrations et poussent les artistes à venir s'établir à New York, à Berlin ou à Paris. Récemment, on a vu un exemple où l'initiative, par contre, n'est pas venue du marché mais des artistes. La renaissance de Berlin comme capitale, sa situation entre Est et Ouest, et surtout ses loyers très bon marché, ont attiré énormément d'artistes qui s'y sont établis. Ils en ont fait un centre de rencontre de créateurs de tous ordres et de tous horizons de la jeune génération. Les galeries allemandes les ont suivis, alors que la richesse et les collectionneurs sont toujours concentrés en Rhénanie. La crainte de perdre leur poulain les a poussés à se délocaliser. ギャラリーの経営者たちはアーティストの近くにいる必要があります。いつもそこにいるからこそ、定期的にコンタクトがあるからこそ、作品の行き先を監視できるわけです。競争は激しく、作品が手に入らないことすらあります。芸術的創造に貢献した中心になった場所というのは、交流と美学的刺激の場であるだけでなく、取引の場でもあります。ギャラリー経営者は常にこのようなアーティストが1箇所に集中することを推奨します。そしてアーティストにニューヨークやベルリン、パリに移り住むことを勧めます。最近あった一つの例は、市場からのイニシアティブではなく、アーティスト自身のイニシアティブによるものです。というのは、ベルリンが首都として蘇ったとき、この東西の狭間にあるというシチュエーションと、そして家賃が安いということが多くのアーティストを引きつけまして、そして若いアーティストたちがそこに住み始めました。彼らはそこをあらゆるカテゴリーのあらゆる出身の若い世代のクリエイターの出会いの場にしていきました。ドイツのギャラリーは彼らの後を追いましたが、富裕層と収集家はライン川中流、下流地域に相変わらず集中しています。ギャラリーはと言いますと、自分たちの帰属を失うのを恐れて移転したのです。L'un des buts de la révision du réseau de l'art qui s'amorce est bien entendu de sortir d'une histoire coloniale basée sur un partage du gâteau entre grandes civilisations et quelques miettes pour les sociétés sans écriture. On peut parier que la révision va effectivement s'opérer, mais avant tout en faveur de ceux qui détiennent le pouvoir économique. Les autres devront attendre, comme d'habitude, même si les musées arrivent partiellement à résister au pouvoir de l'argent et à jouer leur rôle de correcteur, voire de redresseur de tort. L'objectif, à longue échéance, dans un marché globalisé, pourrait être d'éviter aux artistes d'être obligés d'émigrer dans un de ces centres pour subsister et se faire connaître. La liste est sans fin des artistes qui ont dû s'exiler pour faire carrière et se faire connaître en Occident. Nam June Paik et Liu Fan, Wang Yongping et Yang Zheqiang, Bratso Dmitrievich et Sarkis, Romano Palka et Christophe Bodichko, Ilya Kabakov et Eric Bulatov, et je pourrais continuer la liste. 現在アートネットワークの見直しが始まっていますが、その目的の一つは植民地の歴史から脱却をすることでしょう。植民地の歴史は偉大な文明の間で利益を山分けにして、文字のない社会には残りくずを渡すという歴史でした。このような見直しは実際に起こるでしょうが、まず経済的な力を持っている人々のためにアートネットワークが見直されるに違いありません。いつもと同じように他の人たちは待たなければならないでしょう。けれども美術館は部分的にせよこうしたお金の権力に抵抗をし、誤りをし、訂正をし、調整の役割をし演じることができるかもしれません。こうしたアートネットワーク見直しの長期的な目的、すなわち市場のグローバル化の長期的な目的は、アーティストたちが生き延び知られるためにアートの中心地に移住しなければいけないという状況を変えることでしょう。キャリアを築き有名になるために亡命を余儀なくされたアーティストたちの数は無数にいます。ナム・ジュンパイクとリー・ウーファン、ホアン・ヨンピーとヤン・イエチェン、ディミトリエビッチとサルキス、ロマン・オパルカとクシシュトフ・ボディッチコ、そしてイリア・カバコフとブラトフなどです。Pour accéder à ce statut des artistes internationaux, il faut être sollicité aussi bien par le marché que par les musées et disposer d'un réseau de soutien, d'une sorte de lobby qui assure régulièrement sa présence dans des manifestations internationales.
Un artiste international n'est pas autre chose qu'un artiste local qui réussit. Il lui faut être vigilant et savoir se renouveler, car la notoriété peut se révéler très passagère si l'on ne sait pas l'entretenir. Il n'est pas excessivement difficile pour un jeune artiste de se faire connaître. Il l'est 10 fois plus de se maintenir sur plusieurs décennies. Le consensus qui s'établit autour d'un artiste peut se défaire aussi vite qu'il s'est constitué. 国際的なアーティストというステータスに到達するためには、市場と美術館の両方から求められなければなりません。一種のロビーであるような支援のネットワークを持って、そのロビーのおかげで定期的に国際的なイベントに参加できるようでなければならないのです。しかし国際的なアーティストとは、成功したローカルなアーティスト以外の何者でもありません。ですから警戒をし、自分を絶えず新しくできなければなりません。というのも、名声は一時的なものであって、その名声を維持することができなければすぐに消えてしまうからです。若いアーティストにとってその名を知られるようになることはとても難しいことですが、30年間その名声を保つことは10倍難しいのです。一人のアーティストについてコンセンサスはできますが、そのコンセンサスはできたのと同じくらいの速度で消えうるものです。Entrer dans ce réseau international exige de voyager constamment, presque comme un artiste du spectacle. Si les peintres peuvent toujours assurer leur présence dans les expositions en envoyant quelques toiles, il en va différemment de la majorité des artistes qui font des œuvres in situ et des installations. Pour s'assurer de la bonne adéquation de leur œuvre à l'espace, ils ont besoin, eux ou leurs assistants, de se rendre sur place. De même que certains artistes africains ne sont pas intéressés à suivre les règles du marché, certains artistes se refusent à entrer dans cette farandole de saltimbanques qui vont d'une biennale à une autre. 国際的なネットワークに入るためには、ショーのアーティストのように絶えず旅に出てツアーを行うことを求められます。画家であれば何枚かの絵を展覧会に送ってプレゼンスを保つことができますけれども、その場で作品を制作するアーティストたち、インスタレーションのアーティストたちにとってはそうもいきません。作品をよく空間に合わせるためには、アーティスト自身、あるいはアーティストのアシスタントたちが現場に赴くことが必要です。何人かのアフリカのアーティストたちは、市場の規則に従うことに興味を示さなかったのと同様に、何人かのアーティストたちは、ビエンナーレを渡り歩く旅回りの曲芸師のダンスに加わることを拒否しています。Joe Ben Jr. est le fils d'un médecin Navarro qui a appris de son père la technique de peinture sur sable à partir de pigments de couleur. Son œuvre a connu un grand succès lors de Magiciens de la Terre, au point qu'il a été invité à participer à des ateliers dans des écoles d'art et à diverses expositions dans le monde. Il a rapidement eu un sentiment de vanité de ses démonstrations, se demandant à quel point son travail serait compris. Le choix qui s'offrait à lui était de participer régulièrement à de telles manifestations, quitte à servir d'alibi pour une ouverture à la mondialisation, et de dépenser toute son énergie à se hausser à la stature d'artiste international pour pouvoir faire entendre sa voix, quitte à se couper partiellement de sa communauté. J'ai essayé en vain de convaincre des collègues du Whitney Museum de New York d'évoluer exclusivement à l'art américain, de s'intéresser à cet artiste national. Lui-même a préféré abandonner ce type de carrière. Il vit dans son village au Nouveau-Mexique et préfère se consacrer à des créations pour sa propre communauté. ジョン・ベン・ジュニアは父親、ナバホ族のメディシンマンであった父親から顔料で砂に絵を描く技法を学びました。彼の作品は第一の魔術師たちの展覧会で大成功を収めたために、その後彼は世界中の美術館や美術学校からワークショップに招かれるようになりました。けれどもジョン・ベン・ジュニアはすぐに果たして自分の仕事がどこまで理解されているのか疑問に思うようになり、このようなデモンストレーションを虚しく思うようになりました。その時彼に与えられていた選択は、グローバル化への解放の口実として使われることを受け入れて、こうしたイベントに定期的に参加をすること、自分の全エネルギーを使って国際的なアーティストのステータスに到達をし、そして自分の声を聞かせること、そして自分の一部は共同体と離れてしまうことを受け入れることでした。私自身、同僚の
アメリカ美術に特化しているニューヨークホイットニー美術館の同僚に対して、このアメリカのアーティストに関心を持つように説得を試みましたが、成功しませんでした。彼本人は国際的なキャリアを捨てることの方を選びました。今ではニューメキシコの村で暮らし、自分の共同体のためだけの創作に専念をしています。Certains musées ethnologiques exposent des œuvres contemporaines d'Océanie, par exemple, mais on y prête très peu attention, tant on est persuadé que les traditions artistiques de ces peuples sont en total déclin. Pourtant, le fronton de Maison des Hommes du Sepik, remonté au Museum der Kulturen de Bâle dans les années 80, est extrêmement impressionnant. Ce déni d'une création qui perdure dans les cultures lointaines était très marqué dans l'exposition Primitivism in 20th Century au MoMA de New York en 1984. La dernière partie de l'exposition traitait le domaine contemporain comme si les arts tribaux étaient morts, évacués par une modernité conquérante. Il est vrai que notre société valorise toujours l'âge. De ce fait, les galeristes ont toujours tendance à vieillir les pièces et à les antidater. Plus une pièce est belle, plus on lui donnera de l'ancienneté, au nom d'une nostalgie d'un paradis perdu, en oubliant qu'il y a toujours eu de bons et de mauvais artistes. Jamais on ne vous dit dans une galerie d'art dit primitif qu'une pièce est contemporaine, tant on est persuadé que le sens de la création y est aujourd'hui perdu. L'artiste indien tantrique Acharya Vyakul vendait ses aquarelles comme des pièces anciennes, car il les avait montrées comme ses œuvres. Elles auraient perdu leur intérêt aux yeux des amateurs européens. いくつかの民族博物館でオセアニアの現代の作品が展示されることはありますが、ほとんど注目を集めていません。これらの民族の芸術の伝統は完全に衰退したと人々があまりにも確信をしているからです。けれども、これは80年代にバーゼルのミューゼオム・デア・クルトゥーレンで展示をされたパプアニューギニアのセピック川の川辺の人々の家のペディメントなのですが、極めて美しいものでした。このように遠くの文化が存続をしていること、クリエーションを否定をしていることがはっきりと見られたのは、1984年ニューヨークの近代美術館で開かれた20世紀のプリミティビズムの展覧会でした。この展覧会の最後の部分では現代が扱われていますが、それはあたかも部族の芸術が死に絶えてしまい、征服的な近代によって排除されたかのような扱いでした。確かに我々の社会は古いこと、年を年代を経ていることを価値あるものとする傾向があります。ガルーシュたちは作品をより古いものとし、制作年代をなるべく前にする傾向があるのです。作品が美しければ美しいほど、それは古いものだという年代にします。それは失われた楽園に対する郷愁の名のもとに行われていて、いつの時代にも良いアーティストと悪いアーティストがいたということを忘れている行為です。いわゆるプリミティブアートの画廊においては、作品が現代に作られた作品であるとは絶対に言いません。それほどクリエーションの意味がそこでは失われていると信じていられているのです。インドのタントラ教のアーティストアシュレア・ビヤクールは自分自身の水彩画を古いものとして売っていました。なぜならば自分の作品だということを言ってしまうと、ヨーロッパの愛好家たちは関心を持ってくれなくなるからでした。Le piège qui se referme sur les arts dits traditionnels est celui d'une double contrainte sous l'effet de la modernité d'une part et de la colonisation d'autre part. La modernité s'est forgée une telle justification de progressisme, de rébellion à l'autoritarisme et aux contraintes sociales, de véhicule des libertés individuelles, qu'elle se croit libérale et ouverte, sans s'apercevoir qu'elle a fermé la porte à une multitude d'activités artistiques dont elle nie l'existence. Elle a beau jeu de les traiter de folkloriques, mineurs, artisanales, voire d'art d'aéroport, car ces auteurs ne rentrent pas dans la compétition pour la reconnaissance et la notoriété qui caractérisent le monde de l'art occidental. Par ailleurs, les artistes à qui on a enseigné l'art abstrait il y a 30 ans dans les écoles issues du colonialisme n'ont guère retenu l'attention chez nous. 文字のない文化、いわゆる伝統芸術を閉じ込める罠は、一方では近代性、
他方では植民地化による二重の拘束です。モダニティは進歩主義、権威主義や社会的な束縛への反抗、個人の自由の媒体といったものをあまりにも正当化したために、モダニティ自身は自分が自由であって開かれたものであると信じ込んでしまっています。そして多くの芸術活動に対して門戸を閉ざし、その存在を否定していることに気づいていません。モダニティはそれらをフォークロア、マイナー、職人仕事、さらには空港のお土産用アートだとするのに有利な立場にあります。なぜならば、そうした芸術活動は西洋の美術の特徴である承認や名声への競争に加わらないからです。また植民地支配の結果生まれたような美術学校で30年前に抽象美術を教え込まれたような芸術は我々の関心をほとんど引きませんでした。Aujourd'hui, l'accélération de la communication permet à de jeunes artistes venant d'autres continents d'être sur un pied d'égalité avec les nôtres. Le décalage a disparu pour qui veut bien accepter d'entrer dans le moule et se prêter au jeu de la promotion internationale. Dans un monde où l'information circule en temps réel, il est normal qu'on s'empare partout de la modernité et du postmodernisme. Mais tout le monde n'a pas Internet et il est choquant que notre domaine de l'art contemporain rejette les artistes qui restent fidèles à leur tradition, aux expressions formelles de leur culture philosophique ou religieuse. Les musées d'art moderne considèrent que ces œuvres ne sont pas de leur ressort, et s'il y a parfois un marché modeste, il est méprisé par le marché dominant de l'art valorisé. Dans les années 90, la galerie australienne d'art aborigène, Gabriele Pizzi, de réputation internationale, s'est vue refuser de participer à la foire de Cologne. Les motivations des censeurs n'étaient certainement pas uniquement esthétiques. N'y avait-il pas plutôt un danger d'offrir aux clients des œuvres de grande qualité, d'exécution et de haute valeur spirituelle à des prix moindres que les œuvres américano-européennes? コミュニケーションがスピードアップしたおかげで、他の大陸から来たアーティストたちはヨーロッパのアーティストと対等の立場に立てるようになりました。型にはまることを受け入れて、国際的なプロモーションのゲームに参加する人にとっては格差が消えたということができるでしょう。情報がリアルタイムで流れるこの世界において、至るところでモダンやポストモダンを自分のものにしようとするのは当然です。しかし全ての人がインターネットを持っているわけではありません。そしてコンテンポラリーアートという我々の分野において、伝統や哲学、宗教、文化などの形式的な表現に忠実であり続けているアーティストを拒否することはとんでもないことだと思います。近代美術館はこれらの作品は自分たちの管轄ではないと考えています。時にそうした美術のためのささやかな市場はありますけれども、それらの市場は価値あるとされている美術の支配的な市場に見下されています。アボリジニのアーティストガブリエル・ピーチは国際的な定評があるアーティストですが、90年代ケルンのアートフェアの参加を拒否されました。こうして検閲をした人々の動機は単に美的なものだけではないでしょう。むしろ欧米の作品に比べてより高い質で作られ、しかも精神的な価値がある作品がより安価に顧客に提供される危険があったのではないでしょうか。La colonisation s'est effectuée sous le signe du christianisme. Les populations ont été évangélisées et les images de leurs dieux ainsi que les objets de culte animistes ont été détruits ou vendus en Europe. Alors que dans maints endroits ces croyances subsistent cachées ou se faisant discrètes, il est exigé de ces populations chrétiennes qu'elles viennent admirer les qualités esthétiques de ces œuvres d'un temps passé que l'Occident a entre-temps valorisées. Il est compréhensible que ce tour de passe-passe soit reçu par eux avec le même scepticisme que lorsqu'on leur disait que leur statut des dieux étaient des fétiches, parce qu'ils confondaient l'objet avec la divinité, au contraire des chrétiens qui, eux, feraient immédiatement la différence entre l'esprit divin et sa représentation dans la grande intelligence qui les caractérise. 植民地化はキリスト教の印のもとに行われました。さまざまな民族がキリスト教徒にされ、彼らがもともと持っていた神々の絵やアニミズム信仰の用具は破壊をされたりヨーロッパに売られたりしました。
多くのところでしかしそうした信仰は隠れて、あるいは目立たない形で存在をしているのに、こうしてキリスト教に改宗された人々に対しては、西洋がその間に価値を与えた作品を美的な質を持つものとして鑑賞するようにと言って求められるようになってしまったのです。このような手品を彼らは懐疑心を持って迎えるのは当然のことです。それは彼らに対して彼らの持つ神々の像はマスコットに過ぎない。なぜならば物と神と混同しているから。逆にキリスト教であれば神聖な精神とその表象との違いが区別をしている。それはヨーロッパの方が知性を持っていて、それを特徴としているからだと彼らに説いた時と同じような懐疑心を持たれて当然だと思います。De surcroît, la colonisation s'accompagne d'une étrange culpabilité sur le plan de la création artistique. Certes, les missionnaires ont utilisé les talents des artistes pour faire réaliser des images pieuses, et des écoles d'art laïque enseignant l'art moderne ont vu le jour dans de nombreuses capitales, mais le jugement rédhibitoire des experts et amateurs d'art dits primitifs est que l'influence de l'Occident s'est opérée en faveur d'un déclin progressif de la qualité. Plus une pièce est belle, plus elle est qualifiée d'ancienne, sans tenir compte du fait qu'il y a eu à toutes époques de bons et de mauvais artistes. Le nec plus ultra pour le collectionneur est d'identifier la pièce dite pré-contact, correspondant à un état de pureté à l'abri de toute corruption occidentale. Cet étrange dualisme de valorisation de ce qu'on détruit est une des caractéristiques de la pensée occidentale. その上、植民地化には芸術創作という面では奇妙な罪悪感がつきまといます。宣教師たちは確かにアーティストたちの才能を利用してキリスト教の宗教画を描かせ布教に利用いたしました。そして近代美術を教える世俗の美学校が多くの首都に誕生をしました。しかしいわゆる専門家やプリミティブアートの愛好家たちが下した致命的な判断は西洋の影響によって徐々に現地のアートの質が低下したと信じ込んでしまったことでした。作品が美しければ美しいほどそれは古いものと形容されます。いつの時代にも良いアーティスト、悪いアーティストがそれぞれ存在していたということを忘れているのです。そうして収集家たちにとって最高の行為となるのはプレコンタクト、西洋との接触以前とされる作品を見つけ出すことでした。西洋との接触以前の作品であれば西洋の腐敗のない純粋な作品として評価されるのです。壊すものに対して価値を付与するこの奇妙な二重性、それが西洋の思想の特徴の一つです。L'intelligentsia occidentale est convaincue que les religions non chrétiennes et les croyances païennes sont incapables aujourd'hui de susciter des expressions artistiques originales, car leur contact avec l'Occident les aurait amenées sur la pente de la décadence. Elles auraient perdu leur soi-disant pureté originelle. L'athéisme inhérent à la modernité les rend par ailleurs obsolètes et réactionnaires. De ce fait, un immense pan de la création artistique est totalement ignoré dans le champ de nos connaissances, même s'il est vaguement traité de temps à autre dans un musée d'ethnologie. Les manifestations esthétiques religieuses, de même que ce qui est qualifié par nous d'artisanat parce qu'il requiert un grand travail de main-d'œuvre, sans considération pour sa valeur culturelle locale, sont ignorées et exclus du champ de l'art moderne, musées et marchés compris. 西洋のインテリゲンチアはキリスト教以外の宗教異教の信仰は独創的な創作、芸術的な表現を生み出すことができないと信じ込んでいます。西洋との接触によってそれらは大敗に向かったと思っています。いわゆる資源の純粋さを失うからとするのです。モダニティに内在する無神論がそれを時代遅れで反動的なものにします。こうして芸術創造の巨大な一部分が我々の知識の領域においては完全に無視をされています。漠然と時々民族博物館で取り扱われるだけです。宗教的な美的表現、それは現地における文化的な価値を考慮されずに我々が職人芸と形容するものになっています。
ただ単にそれは手による偉大な技術が必要とするために普通の芸術とは見なされない状態になっています。こうしてそれらは近代美術の知的な領域から排除されたり無視されたりします。そこには美術館や市場も同様です。Le grand mythe de l'art nègre, par nos géniaux artistes d'avant-garde, peut être interprété d'une manière plus banale et moins reluisante à la lumière de l'histoire coloniale. Le succès économique de la colonisation repose au XVIIIe siècle sur le fameux commerce triangulaire qui permet aux navires de ne jamais voyager à vide. On charge en Afrique les esclaves qu'on amène en Amérique pour recueillir les matières premières rapportées en Europe, où elles sont transformées en produits qui sont ensuite revendus en Afrique ou ailleurs. Or, la métamorphose de l'art nègre en art moderne n'est pas tellement différente de la transformation des matières premières en produits manufacturés. Malheureusement, l'aspect humain y est absent. Non qu'on regrette l'absence d'esclavage, mais la présence d'artistes africains ou océaniens qui n'ont jamais été invités à Paris, sauf pour faire du spectacle dans les expositions coloniales. L'art dit primitif est resté essentiellement anonyme, car on n'a pas voulu s'intéresser aux auteurs. Quelques études récentes prouvent que cela n'avait rien d'impossible. 我々の優れた前衛芸術家たちは黒人芸術を偉大な神話に仕立て上げました。しかしこの黒人芸術という偉大な神話、植民地の歴史と照らし合わせるとより陳腐で輝くしくない解釈ができます。18世紀植民地の経済的な成功は有名な三角貿易によるものでした。三角貿易においては船が空で航行することはありません。アフリカでまず奴隷を積み込み、アメリカに奴隷を連れて行きます。そしてアメリカでは原料を積み込んで、それをヨーロッパに持っていきます。ヨーロッパでその原料が製品に変わり、その製品がアフリカや他のところで売られるのです。黒人芸術が近代芸術へと変わっていったのも、このように原料を製造品に加工したこととあまり違いはないでしょう。不幸なことに人間的な側面がそこには欠けています。それは奴隷がいないことを残念に思うのではありませんけれども、アフリカやオセアニアのアーティストたちがパリに招かれることは一度もありませんでした。例外として招かれたのは植民地博覧会の出し物になる時だけでした。いわゆるプリミティブアートは主として匿名のままであり続けました。それは作者に興味を持とうとしなかったからです。最近の研究ではプリミティブアートであっても作者を特定することは不可能ではなかったことが証明されています。La diffusion de l'art moderne au cours du XXe siècle s'est opérée selon une triangulation, beaucoup plus que selon un schéma binaire de centre et de périphérie. Nombreux ont été les jeunes artistes du monde entier qui sont venus fréquenter les écoles d'art européennes, en particulier à Paris. Beaucoup sont ensuite rentrés dans leur pays où ils ont diffusé et transmis les valeurs académiques ou modernes qu'on leur avait enseignées. Ils ont véhiculé un savoir-faire, mais également un intérêt qui leur avait été inculqué pour les arts traditionnels, populaires ou tribaux qu'ils découvraient dans leur région. Ce goût a favorisé l'émergence de ces formes artistiques et leur diffusion en Europe. Il a également marqué et influencé l'œuvre de certains d'entre eux, ainsi que les plus jeunes auxquels ils ont enseigné. Entre l'influence du modernisme sur d'autres continents et ses émanations locales, se glisse la reconnaissance de pratiques artistiques traditionnelles échappant à la modernité et à son enseignement. 20世紀の近代美術の普及は中央と周辺という二項対立の図式よりもむしろ三角形の交流のもとに進んできました。世界中の若者たちがヨーロッパの特にパリの美術学校に学びに来ました。そしてその後多くの人は自国に帰り、そこで自分が習ったアカデミックあるいは近代の価値を普及し伝達をしました。このようにして彼らはノウハウを伝達をしましたが、また同様に自分自身の伝統的、民衆的、あるいは部族の芸術に対する関心を植え付けたのです。このような好みが芸術の形式の出現とそのヨーロッパでの普及を促進することになります。またそれは何人かのアーティストたちの作品の影響となって現れています。
そしてまた彼らに教えられた若い人々の間の作品に影響となって現れているのです。他の大陸に対するモダニズムの影響と、それからその当地での表現との間に近代性を逃れた教育、その伝承、芸術実現の承認と評価が滑り込みます。Une exposition a ainsi montré en 2007 qu'il y a eu un mouvement cubiste en Chine et au Japon, qui a également connu un mouvement dadaïste. La démonstration est moins vraie pour l'Afrique, où la pénétration du modernisme s'est faite plus tard et avec plus de difficultés. Il n'y a qu'un seul artiste africain qui ait participé à un mouvement d'avant-garde, le Sud-Africain Ernest Mancoba, né en 1910, a quitté son pays en 1938 pour rejoindre Paris. Il a épousé une artiste danoise, Sonia Ferlof, proche du mouvement Cobra, avec lequel il a exposé à plusieurs reprises, bien qu'il n'ait jamais réellement été invité à être membre du groupe. Il a obtenu la nationalité française en 1961 et a été fêté dans son pays, qui lui a consacré une rétrospective en 1995 après l'abolition de l'apartheid. 2007年にある一つの展覧会が中国にも日本にもキュービズム運動があったということを示しました。日本はまたダダイズムの運動の経験をしています。しかし同じことはアフリカに関しては証明することができません。モダニズムが侵入することがより後になって行われ、かつ困難に伴われたからです。ただ一人だけアフリカのアーティストで前衛の運動に参加をした人がいます。これは南アフリカのアーネスト・マンコバです。マンコバは1910年に生まれ、38年にパリに行きます。そしてそこでコブラ運動に近かったデンマークのアーティストソニア・フェルロフと結婚をします。こうして彼はコブラの人々と何度か展示をしますが、本当の意味でコブラのグループに入るように進められることはありませんでした。マンコバは1961年にフランス国籍を獲得をします。彼は自国の南アフリカで後に称賛されることになりますが、それはアパルトヘイト廃止後の1995年、大きな回顧展が開催された時のことでした。La situation reste difficile pour les artistes africains car l'épanouissement de l'art moderne est toujours lié au développement économique. À part le Maghreb et la Biennale de Dakar au Sénégal, le seul pays qui possède une infrastructure artistique avec musées, galeries et professionnels est l'Afrique du Sud. 状況はアフリカのアーティストにとっては困難なままであり続けています。なぜならばモダンアートの開花は経済的な発展と結びついているからです。マグリブ地方とセネガルのダッカールのビエンナーレを除いて、唯一美術的なインフラストラクチャーを備えている国、すなわち画家やプロフェッショナルのいる芸術的なインフラストラクチャーを備えている国は南アフリカです。La Chine est le meilleur exemple récent de l'engouement pour l'art d'un pays qui ne participait pas jusqu'en 1989 à l'art contemporain international. L'impulsion est d'abord venue de l'extérieur, car ce sont les collectionneurs européens qui se sont intéressés les premiers aux jeunes artistes chinois. On aurait pu croire à une bulle qui aurait pu disparaître avec la crise de 2008, mais bien qu'il n'y ait pratiquement pas de collectionneurs connaisseurs et passionnés comme en Europe, les exigences du nationalisme et d'un nouveau statut social ont dopé les achats d'une nouvelle clientèle chinoise. 中国は1989年まで国際的なコンテンポラリーアートに参加しなかった国であるのに、最近美術ブームが起きた一番良い例となるでしょう。もちろん最初は外から推進力が押し寄せました。なぜならば、最初に若い中国のアーティストに興味を持ったのはヨーロッパの収集家たちだったからです。その際はそれが単なるバブルであって2008年の経済危機の後崩壊するのではないかと思われました。ところがヨーロッパには知識や情熱を持った収集家がいないにもかかわらず、ナショナリズムの要求でしょうか、あるいは変化する社会のステータスの要求でしょうか、中国の国内の顧客の購入が増大しています。Les coups de projecteur passagers sur tel ou tel pays sont fréquents et sont suivis souvent d'une grande déception une fois la mode passée. L'art contemporain russe a ainsi été à la mode dans les années 90. Quelques-uns des meilleurs artistes comme Ilya Kabakov,
Eric Boulatov, Komar et Mélamide ont alors émigré à New York et à Paris. Pour d'autres qui ne manquent pas de talent, alors qu'il y a un marché local, la scène internationale ne semble pas prêter grande attention à eux. Sans doute y a-t-il un manque de liaison entre galeries russes et étrangères. Et ici, vous voyez une œuvre de Kabakov qui s'appelle « L'homme qui s'est envolé dans l'espace ». Et c'est l'histoire d'un personnage qui a construit une espèce de machine ridicule avec des élastiques et des ressorts pour partir dans l'espace, qui est une ironie de la part de Kabakov sur le régime communiste et son insistance à vouloir imaginer un avenir radieux qui se passerait ailleurs dans l'espace. ある国が一時的な脚光を浴び、そうしてそれが単なる流行に終わって一大失望につながるということはあり得ることです。例えばロシアのコンテンポラリーアートは90年代にそのような流行を示しました。その中で最良のアーティストたち、イリア・カバコフ、ブラトフ、コマール、メラニードたちはそれからその時ニューヨークやパリに移住をしました。才能が欠けていたわけではない多くの人々たちは現地の市場があっても国際舞台から関心を引くことはありませんでした。おそらくロシアの画廊と外国の画廊との間の連携が欠けているのでしょう。今ご覧いただいているのはイリア・カバコフの「宇宙へ飛び立とうとした男」というタイトルの作品です。これはある人が宇宙へ飛び立とうとゴムやバネを使って飛び出す装置を作ったということを皮肉っています。カバコフにとってはこれは当時の共産主義体制に対する批判、地球とは別のところに輝ける未来があると追求しようとしているその態度に対する批判の作品です。Pour l'Inde, ce sont quelques records de ventes aux enchères qui ont subitement attiré l'attention sur l'activité artistique de ce pays. Une peinture de Tiep Mehta, inconnue en Europe et aux USA, a été vendue 1,5 million chez Christie's à New York en 2006. La nouvelle a fait le tour du monde et l'artiste est devenu instantanément célèbre. Hasard ou stratégie, il faut se souvenir qu'il suffit de 2 personnes qui s'entendent pour établir une enchère record. Les succès de vente de l'art contemporain ne doivent pas faire oublier l'énorme patrimoine de création des campagnes où se poursuivent des traditions remarquables au gré des générations qui les réactivent et les enrichissent. Le musée Bharat Bhawan de Bhopal, conçu par l'artiste Swaminathan, est à cet égard l'un des plus originaux du monde, dans la mesure où il montre à la fois l'art moderne indien et la richesse des créations locales, appelées généralement tribales. L'un de ces artistes est devenu célèbre. Jivya Soma Maché vit toujours dans son village Warli au nord de Bombay, mais il a exposé ses peintures dans le monde entier, parfois aux côtés d'artistes européens comme Richard Long. インドについてはいくつかのオークションで記録的な価格が出たことから突然インドの芸術館に関心が集まるようになった一つの例です。ティエブ・メーターというアーティストは当時ヨーロッパやアメリカでは無名でしたが2006年ニューヨークのクリスチーズのオークションで150万ドルという価格で絵画が売れました。そのニュースが世界中に伝わりこのアーティストは一瞬にして有名になりました。偶然なのか戦略なのか、コンテンポラリーアートにおいて売買を成功させるためにはオークションで記録を出すためには2人の人が話を合わせるだけで十分だということを思い出さなければならないでしょう。このような例があったからといって田舎ではクリエーションの巨大な文化遺産が存在をし素晴らしい伝統が続いていてそれをさまざまな世代が再活性化し豊かにし続けているということを忘れてはならないでしょう。アーティストのスワミナさんが考えたボパールにあるバラット・バーワン美術館はこの点において世界一独創的な美術館ということができるでしょう。なぜならばこの美術館ではインドの近代美術と同様に普通トライバルな部族のと呼ばれるローカルな作品が同時に展示をされているからです。その中のアーティストの一人がとても有名になりましたジビヤ・ソマ・マッシェです。
彼はいつも常にボンベイの北のワーリの自分の村に今も住んでいます。しかし彼は世界中のさまざまなところで絵画が展示される存在となりました。時にはリチャード・ロングのようなヨーロッパのアーティストの作品の傍らに展示をされます。Les pays du Golfe ont aussi amassé des fortunes qui profitent au développement de l'art des pays arabes et du Moyen-Orient et leur donnent une visibilité chez nous, car une grande partie du marché continue à transiter par les capitales européennes et américaines. Le musée de Doha au Qatar vient d'ouvrir dans un bâtiment provisoire en attendant une demeure plus prestigieuse. Il retrace avec quelques artistes de la première moitié du XXe siècle les débuts de la modernité dans la région pour déboucher sur l'art contemporain. Dans les Émirats arabes unis, la Biennale de Sharjah montre depuis des années le meilleur de l'art contemporain international. Elle a cependant été affectée récemment par un problème de censure, alors qu'en réalité, la population locale semble n'attacher aucune importance à la manifestation. Dans les années à venir, vont ouvrir à Abu Dhabi plusieurs musées, le Louvre Abu Dhabi qui ira chronologiquement jusqu'au présent et un Guggenheim Museum. 湾岸諸国は世界中の富を集めてきて、そのことがアラブや中東諸国の美術の発展に役に立っています。こうして我々のところでもビジビリティを与えることになっています。なぜならば市場の大半は今でも欧米の首都を経由して行われているからです。そしてカタールのドーハ美術館が最近臨時の建物の中に開館しました。素晴らしい新館が建築されるのを待っているところです。このドーハの美術館においては20世紀前半の何名かのアーティストの作品を展示してこの地域での近代性の始まりを見せ最後にはコンテンポラリーアートに至る展示がされることになっています。アラブ首長国連邦においてはシャルジャのビエンナーレが何年も前から国際的なコンテンポラリーアートの最良の作品を見せています。しかしこのシャルジャのビエンナーレ最近検閲の問題が出現するようになってきました。ところが実際現地の人々はこのイベントに何らの重要性も見出していません。アブダビではここ数年のうちにいくつもの美術館が開館される予定です。ルーブルアブダビでは年代的に現代に至るまでの作品が所蔵されることになっていますし、グーゲンハイム美術館もアブダビにオープンします。L'enthousiasme des acteurs du monde de l'art contemporain en faveur de sa diffusion mondiale au nom des valeurs de progrès et de liberté qu'il véhicule ne doit pas occulter la vivacité de créations traditionnelles qui ne cessent de se renouveler et de s'adapter aux réalités d'un monde en mouvement. En matière culturelle, toutes les coexistences sont possibles. Or, l'exclusion est trop souvent pratiquée par des acteurs de l'art contemporain faisant preuve d'aveuglement. コンテンポラリーアートの世界の主体たちは熱狂的な形で進歩、自由、価値の名のもとにコンテンポラリーアートを伝え世界に普及させようとしていますけれども、そのことが伝統的なクリエーションもまだ活力を持っていること、それが絶えず新しくなり動く世界の現実に適応しようとし続けていることを隠してはならないと思います。文化の分野においてはあらゆるものの共存が可能です。ところが排除の方がコンテンポラリーアートの主体によってしばしば行われており、コンテンポラリーアートの主体たちがいかに盲目であるかということを示しています。Dans cette dialectique entre tradition et modernité, l'art aborigène australien tient lieu d'exemple. Encore considéré il y a 30 ans comme un art primitif, vestige d'une culture archaïque en voie de disparition, ethnic art comme disent les anglo-saxons, il a peu à peu gagné en crédibilité auprès des Blancs. Les peintures, d'abord 3 ou 4 pigments naturels sur écorce, promus par les missionnaires pour les ventes de charité, car ils ont transformé ces nomades vivant de cueillette et de chasse en main-d'œuvre sédentaire, puis de l'acrylique sur toile, étaient tout d'abord exposées dans des musées ethnographiques avant d'être acceptées dans les musées d'art contemporain où elles voisinent avec l'art contemporain d'obédience occidentale. En Europe, la division existe encore en général, sauf quelques rares exceptions comme la collection Hessel en Autriche.
Ces peintures, très différentes selon les régions, ont connu en quelques décennies une évolution extraordinaire avec une grande variété de styles et d'inventions, où de grands artistes comme John Mohenjoul et Nelson Chacamara se sont affirmés. 伝統と近代性の弁証法の中で、アボリジニの芸術はその模範例ということができるでしょう。30年前はアボリジニのアートはまだプリミティブアート、消滅途上にある古い文化の名残であるとみなされていました。アングロサクソンたちはそれをエスニックアートと呼んでいました。そして少しずつアボリジニのアートは白人の信憑性を獲得をするようになります。アボリジニの絵画は木の皮の上に自然顔料3、4色を使って描かれていました。最初それをチャリティーで売って促進をしたのは、販売促進をしたのは宣教師たちでした。なぜならば宣教師たちはこうして採集や狩猟で暮らしていた放浪民を定住の労働力に変えたのです。やがてそれはキャンパス上にアクリル絵の具で描かれるようになり、まず民族史博物館に展示をされ、その後コンテンポラリーアートの美術館に受け入れられるようになって、西洋美術の影響を受けたコンテンポラリーアートの作品と並べて展示されるようになります。ヨーロッパでは今なおその区分のがされているのが一般的でありますが、稀な例外はオーストリアのエッスルコレクションです。これらの絵画は地方によってかなり異なるのですけれども、数十年前から素晴らしい進化を遂げました。多様な様式と発明があり、その中にはジョン・マワンデュール、ネルソン・ジャカマラといった偉大な芸術家の名前が確立されるようになっています。Si une partie de la